Dyma 5 ucha cic o Straeon Rhyfeddol Cwpan y Byd. Rhif 5. Awstralia sy'n hawlio record byd am y sgôr ucha mewn gêm rhag brofol. Nôl yn 2001, wnaethon nhw sgorio 31 gôl yn erbyn Samoa, America. Goffen efo! Go! Rhif 4, Diego Maradona, ymysodwr yr Ariannin. Nath y greu stŵr mawr am ddefnyddio ei law i ennill y bêl a sgorio yn erbyn Lloegr. Fe nath yr Ariannin gyrraedd y rownd nesa, a Lloegr allan o'r gystadleuaeth. Rhif 3. Un arall na ddefnyddio i ddwylo oedd Luis Suarez. Ond y tro yma i arbed gôl yn erbyn Ghana. Yw'r draed ddim dy ddwylo, ti ddim yn golgeidwad. Cerdyn coch i Suarez. A Ghana yn methu a sgorio'r gic o'r smotyn. Da neud iddo. Rhif 2. Doedd Gary Lineker ddim yn teimlo'n dda cyn un gêm bwysig. Yng nghanol y chwarae, ath y boen yn wath. A bu rhaid i Gary drian fynd i'r tŷ bach ar y cae o flan pawb. Rhif 1. Cyn penalty shootouts Cwpan y Byd Italia, roedd Sergio Gococha o'r Ariannin yn mynd yn nerfus iawn. Ac roedd yn gorfod cael PP ar ochr y cae.